Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Salam Dirgantara. Perkenalkan, kami dari kelompok 3 akan melakukan uji hasil proyek termofluida kami yang berjudul Solar Water Heater Portable dengan dosen pembimbing kita yaitu Bapak Gaguk Marosna. Di sini saya akan memperkenalkan sebagian rekan kerja saya. Di sebelah sini ada Najwan Ahmad Warta, selanjutnya Muhammad Naufal Atwa, Rian Afif Fauzan Azima, Francisco Arianto Rara, serta Haru Gince, Febriana Lawisa Soma sebagai kameramen kita. Terima kasih. Sekarang lagi proses penggabungan komponen pembuatan box solar water heater. Baik, di sini kita akan melakukan untuk uji hasil termofluida kita dengan melakukan pengecekan suhu secara berkala. Baik, boleh dilihat di sini rekan saya sedang melakukan pengecekan suhu serta melakukan untuk pencatatan suhu. Dan di sini sebagai untuk pengecekan struktur proyek kita. Untuk suhu awal air pada pipa sebesar 32,6 derajat Celcius. Baik, di sini kita melakukan untuk pengujian efisiensi termal dari solar water heater kita. Dan di sini pada pengujian pertama kita mendapatkan suhu 32,6 derajat Celcius. Untuk pengujian suhu yang kedua bisa kalian lihat bersama, yaitu di rentang 36 derajat Celcius. Baik, untuk hasil pengecekan suhu dari pengecekan 2 ke 3 itu naik ke 37,1. Untuk kenaikan suhu ini tidak terlalu signifikan dikarenakan kondisi cuaca pada siang hari ini yaitu siang berawan. Mengecekkan suhunya 3 C4 dari 37,1 menjadi 35,9 karena adanya penurunan suhu. Pengambilan kelima kita mendapatkan ke 35,2.
same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't. Pengecekan ketiga dari 36 sekarang naik ke 37,1.